Tulou, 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 tulou. Ka ʻomai e malumalu. Ka ʻomai ki loto ki hē. ʻOku malumalu. Muimui mai ai. Muimui mai. Tulou ai pē. Tulou. Ready? It's ready. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Pilolevu Tuita Tukuʻaho. Tapu Veikune mo houʻeiki. Tapu mo Takapu ʻo e Fale ʻa Matāpule. Kae ʻatā ke fakakakato e ouau telio mo e fakakoloa ʻo e pekia Sione Kupu. Ka ko e tokotaha faiako mālōlō ʻa e Puleʻanga Tonga. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻe he ʻOtua Māfimafi ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu ʻi he ʻilo pau. Ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni ke ʻalaʻanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, pea ʻoku folofola laumālie, ʻio, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato e lau ʻa ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu eni ki he Tamai Hēvani, kuo ne ʻafio mei he taukakapa. Fakatapu eni ki he Taʻahine Pilinisesi Lolevu Tukuʻaho. Fakatapu eni ki he Tākapu ʻAfukaipoʻuli Hamatāpule. Fakatapu eni ki he Faifekau Pule Vāhenga, Haʻa Faifekau. Fakatapu eni ki he Hiva ʻEiki Fasi-moe-Afi. Tapu eni ki he ongo Kolisi Puleʻanga. Te u ʻoatu ʻa e fakamālō ki he motuʻa ni, Taʻahine Pilinisesi Pilolevu. Fakamālō atu ki he feituʻu na hoʻo meʻa mai ki he kiʻi putu tuʻa ko eni kuo holoholoʻi ai hoku mata mo e fāmili ʻo meʻa mai. Meʻa pē mei fau, kae fai atu e fakamokopuna toko ua ki he tamai ko eni, ko Sione Kupu. ʻA ia ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni, ko ʻetau fakamāvae ʻi he ʻEiki. ʻOatu ʻa e fakamālō ai pē ki he kau ifi Tonga Hai, Kolisi Tihe, mo Nimanimapoto mai he pongipongi ni. Tau fakaʻapaʻapa ki he tiuta ko eni, naʻe ʻi ai pē hono ʻaonga ki he hako tupu e fonua. Fāmili, ko e lotu pē. Fakamālō ai pē eni ki he Faifekau Pule, hono tauhi mai mei he uike kuo ʻosi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni fakaʻosi, ke nofo ʻi hono ʻapi maʻu. Fakamālō eni ki he kau ʻaʻahi kotoa pē, kau maheni, hoʻomou lava mai he pongipongi ni, tau fakaheka ʻa e tiuta fita ko eni ki hono ʻapi maʻu. ʻOatu ʻene ʻofa lahi kiate kimoutolu hono kātoa. Mālō ʻaupito.